Breaking news, breaking news. Now this one we dey say the news of breaking. Oh, twege, twege. Wahala. Wahala be like bicycle when e no get tire. What is Zuzu? Yo, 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 I dey play. Juju, juju. I dey do you for body. My people, we don fall in with the latest news. As e dey hot, we dey bring am come give una, we no dey waste time. It's not a small something o. It is a very big matter. Popular Nollywood actor, Mr. Yul Edochie. The only man wey he abandon his children and his wife for Lagos, they say Nigeria o, he run all the way back to Enugu. He no even know whether he get pikin again. His own son of 16 years kpai. He no fit stay 3 weeks to mourn him pikin. Fiam, he go land himself for the hand of side okuku. Side okuku na, no be okuku na. Fowl, no be chicken o. Fowl. Okuku mean fowl. Okuku no mean chicken o, na fowl. Because fowl and chicken is different. My people, my people, una don hear the latest. If una notice now, say for some time now, we never see juju juju mama in town. Una know the way e dey take him hand dey knack chest before now. E go dey come out. Yo, May, I give you 7 days to leave the mansion. May, I give you 2 days to divorce your husband. May, I give you 1 day to leave. You no dey see one, you no dey see man talk again. Una think say na all head dem dey take? No be all head dem dey take now. This one pass una. This one e pass una. Who dey zuzu? My wonderful and amazing people, make I greet una first before I go enter inside this story. No say na small thing dey say small pikin no get respect. I greet, I salute all of una according to una time. Una welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, abeg subscribe on YouTube. If na for Facebook, press that button wey e say follow. Put your notification bell always, so that anytime wey we put any program, you go dey among the very, very first person wey you go see am. Follow me, dey share my video, dey like video. E get one button wey dey say thumbs up. Make una dey do thumbs up, biko nu. That's why people no know wetin be thumbs up o. Some people know sha, some people just dey tired or they just make I just listen to the video. Just, no rush, just thumbs up, do am, do am, do am. Guys, abeg, make you go bring your joko. Anywhere you dey, go bring am, come sit down, sit down, sit down. Which kind drink you dey like again? Make I wan knack una one story. This one go dey very, very interesting. This one dey interesting. Una see Juju Austin mama. Most of una no know her name. Her name is Evelyn. Evelyn Austin Uche. Na e be daughter own. Evelyn na e born Uche. Austin na be their papa name. Moghalu come be their last name. Moghalu. Mr. Austin wife, wey dem dey call Evelyn. Evelyn dey for Saka for 1 month now for intestine. Na there she for dey chop, e dey roll with ghost. Dem say the thing dey disturb dem. Doctor say they never see this kind kolo mental before. Say this woman kolo different. He say they never see this kind kolo before. E dey disturb them. As e dey run up and down, go so, go so, nobody is seeing anything. The one wey come dey pain the pass for the whole matter na be say e own pikin wey e dey call Uche Moghalu, Juju Austin, the Juju devil, the Akpakpo Enugu bag of rice, the daughter of Jezebel, the home breaker, husband snatcher, joy killer, destiny killer. Okay, only your destiny na e kill sha. E kill your destiny, kill your own family destiny. Because e dey kill your own children destiny. Okay, for your family na be because you no fit reach where you no kill May and her children destiny. No, she only kpai your own. Come kpai your own children destiny. Joanna, okay, pardon me. Na e family destiny. But she be joy killer o. And she be akpa akpu, akpa rice, akpa dotu. Umu oji bag of beans. The one wey come dey pain me pass now be say you no even see money pay for hospital bill. And if you come out for Facebook, you go dey do gbogbo big girls. If you call am now, sit down, madam, what do you do for a living? If you call am now, come. Because that question is very, very important. What do you do for a living? Una know wetin Judy Austin go tell una. I do hook up. Hey, what? Hook up. I do hook up for a living because no, when you Ozoma, you no get any other thing wey she dey do. Upcoming actress, upcoming actress. I never see one producer for inside Nollywood industry say he wan produce movie. He carry Uche, Juju Austin say, how much will I pay you for you to join me out? They never, you know, not dey. If you no see yo yo yo, you no dey feel the heart. Mgbeke, serious village champion. Now he come out for inside village where Mr. Bassey don pity bring her out. He wan come follow me. Dey do competition. Una see life. May wey be classic woman. Now Juju Austin say he wan follow come do competition. If you go no no no. See life now. Kolo mental mama. Kolo mental pikin. Akpa akpo. Akpa. Now they call us, say come carry your mama. Efulefu money you no get. So so mad. We dey see you content we dey create for social media. So take come, he come drag you enter his own poverty life. He and you come dey swim inside poverty. Tomorrow you go hear say landlord don drive them for house. Next tomorrow you go hear say you no see money pay rent. Sometimes they go dey sleep for car. Fugo, you see what you have done to yourself, yo yo yo. It's only God that will deliver you. Continue. My people, no be yo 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 follow juju juju enter motor. He go carry him mama from hospital. Carry am come house, say they go treat am by themselves. As me and una dey talk so, him mama wey dey get koi koi, wey nut don loose comot for him head. Yo and juju juju no see money pay hospital bill. They come bring am come house, come dey take care for the mama by themselves. Woman wey you see for market dey confess as e take kpai your son. They say wetin he talk that day no be small. You hear am with your ear, you see am for your eye wey e dey for ground dey confess. People gather am. As people wan begin beat am, una carry car come, una carry am, throw am for car. Woi, you zoom off. Your own mama, you block her, you no dey talk to your own mama, but you dey go dey carry side fowl, your side fowl mama wey dey dey for kasaka saka, you go bring am come your own house, come dey take care of am. And after you tell me say you normal, I know what I'm doing. There's nothing wrong with me. People said I'm kolo, I'm not kolori. Is that not what you are saying? I heard you now. When one of your friend call you, as two of una dey talk, you record am, I hear am. He show me the record, say you see, my guy say he dey okay. And I say really. So all of una sit down for Lagos, fall down, they say una guy dey okay. He say okay, let me show you the record. Now he play am for me. Say you dey hear am? I say yes, he dey okay. I tell am say, oh boy, your friend no dey okay. For your friend to still dey for juju esu, juju devil hand, yo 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 is not fine. He need special deliverance. Or carry am go correct church. No be those pastor wey call theirself o. The pastor wey God call na dey talk. Because some pastor una call una self. Na make una go comot from una church, go meet babalawo. Oh, see disgrace. Pastor comot for church. Pastor go meet babalawo for bush. Babalawo come take you dey do ritualist. Hey! Abomination. Who no hear the news? That means you no dey for this world. Babalawo use pastor take do ritual. As pastor waka come, I say, hey, I don dey, you don think why I dey find person I wan use. You take your leg come find power, I say yes, eh? Now I mix the kokoroko, he mix am give am drink. As he drink, now he sleep. Now he begin cut cut around, sell the pass. Take am make money. That's why they talk say no be pastor wey call theirself o. Na the pastor wey God call say, come and worship me, come and change life. The wickedness of this country is too much. Na those kind pastor now they talk about. It's not Cherry Cambia pastor. Na e go fit take care of your situation. But I'm very happy for where May dey today. That is fine. May is up there looking at them from upstairs, laughing at them. Now she gonna laugh last now. At the end of the day, Judy Austin mama don run school, school, e don throw away market, e don throw away wrapper for market. And the day we go enter market the next time, I no go see am again, go disappear. Because they say, oh, school we enter market, you cannot cure it anymore. My people, let me end the matter here. Ada Universe, let me end the matter here so that I go pile am up to deliver am tomorrow. The family is running koi koi. They are all sick. They no dey normal again. When I talk am 2 months ago, I say it's going to be very difficult to comot yo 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 for juju hand. Somebody dey send me comment for comment section. Why are you talking like that? Don't you have faith? I have faith, oh. I have faith. You can even see pastor, if he's praying, he go say, "This is going to be very difficult." He go pull his suit. He go comot tie. You never see where pastor dey pray, go comot suit, comot tie. Some pastor go comot belt and shoe. They go dey battle with the demon. That was kind of the battle I was trying to tell people, that we are going to battle to release yo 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 from juju juju hand. And some people was, then una come dey misunderstand me that time. But I'm glad that today you people have realized what I was trying to say. I go pend the case here. I will see you now for my next video. Thank you and God bless you all. Bye, guys.